Mein erster Eindruck, als ich sie das erste Mal gesehen habe, hochnäsige Zicker. Halt, stopp! Jetzt reicht es! Rtl De Journal mat haut dësen Protestmanif den Owend vun der CGFP zu Dummeldeng. Staatsbeamtegewerkschaft wëll sech géint d'So Staatsbeamtegewerkschaft wieren. E Brexit schléit sech ëmmer méi op Brexit schléier. Mir erklären, wat fir ekonomesch Auswierkungen ee britteschen EU-Austrëtt hätt. An eng brittesch Staatsbeamtegewerkschaft wëll haut an Nordengland op oppener Strooss erschoss ginn. E Mann vun 52 Joer, dee bei der Dot Britain First soll geruff hunn, gouf festgeholl. Gudden Brexit am Journal mat engem Face-à-face tëscht de Parteipresidente vun DP an csv. A mat Momenter héich hier gung et do bei dësem Face-à-face tëscht der Familljeministesch Corinne Face-à-face Hahn an hirem Virgänger Marc Spautz de Mëtteg bei eise Kolleegen um Journal mat Een Haaptthema war d'Reform vum Den entspriechende Projet soll nach virun der Vakanz an der Chamber gestëmmt ginn, awer net vun der csv, wéi de Marc Face-à-face betount huet. Maryse Lanners. Fir de Journal no enger klenger Paus d'Boursen an d'Wieder. Bleibt alles so wie es hier ist und es wird sich hier nichts dran rütteln, egal ob du hier bist und nicht. Weißt was, das Bad wird.